Orang remani rugi rok nai ang sudin rang saman tongla puru phunu phaje nukja ge sapai di nukla ang nong gor phai nyai puru phunu gui nyai sawa nung phai jakata oi dadu dam sondro asuk lak lak rang brusuk boro rok no thoki sa oi boklo no bohogo habai khi khai thangba kena nung tabuk boro mani phirogoi risina hino Hai dol rok norok jotono lamsugu Sapung Entertainment YouTube channel norok to Mahaguru Dam Sondroni part 1 video no nukba khena blei bo kaisa social media o sajak je ang bai rang thoki sajangnai borok tongkhe purup tuwei pormani phadi ang rang joto suwei rine hinai tai tamsa hakor theneni latia ba kisa khonokai na manjak khatai ko tabukhai purup burung burung tuwei phajak bai khena bla hingke kokno bisi kebang salaya karei tinini video no suru khalasina Ani ro 1.5 lakh rugi hamdi gani sawo ba angkai o 1.5 lakh rugi je hamdi mani binor kun list datong oi dadu dam sondro ihi dam sondro sondro hisi hilia bum sondro si hinjinani oi dabura bum sondro neng 1.5 lakh rugi hamriu haja nono ba doctor kotor kotor phano sipailia blasa hingke neng khe borone asuk sei montro krak manne 1.5 lakh rugi hamrika hino gete kaisa ko boje sawmti nei ang free kai nai ni boto kun dinakon free nai hakor bisingni masan deise borok munchurok bai sogoi kari rijago hingke neng hai sadron to bura ko hai chalakno romna motong hino asuk business ka hamsoli tongmani kunia manjagei bato bum sondroni business bai thanga tai ko hai pano sini Tripura sarok buni sai tekisa business khanya rengbaina hai matongo ang man ruruk tebo kebang mana musungjago hingkeba tabuk hai kam dera khatai iko kogo sitongo sola tei rangsa khosawei o solao dakha hingke sola pungei o solao tebo kebang tlangna hwnei dakha hingke o sola ba phatewei rangsa kesar thangmaine bile iko sem abo haino bato bum chondrobo abo haino nin jirai hamna angkai epulu ni brand khoi matunai jin bai khoi matunai ke o jin sabo epulu ni brand khogoi tunane tamo nengba o bokrok ni brand no ma saja chocolate haja matong hino brand rok no khogoi hitui mano hungkeba buiba thangti phaitei haino 10-15 ta jebo dai tui phaikomo blasa buini kokhai sase salia ang niji se ani nokni borok ni kaisa kaisa bokrogo 20 ta brand thepaitoni phaikamu tabung ni dino neng Tripura sarok no asuk sia buka ta wachuk sidi bujikha sadron to yasi kongsasi khogoi tuimaya tai abar brand khogoi tunane obo hai borok no hino thuyawi basa imang nungnai manekai ada mara borok tai ko kosto mosto kaina ang orang jugar khaina 1.5 lakh ri chamro rang ni phona keno phanta sadin chau nin busano ta sadin chau bsa sori hame naijakna thangmase bufano ta sadi hinei sau hingke bato bum sondro bobo hai borok ungkhana norok no kaham kai wanchugui naidi tai tamosa jotoni bokhrogo no ani bokhrogo wachukma phaima haino phainaita bono se dud bai thok bai doi bai khai mutai bai baksa kai tukuri tonina khaiba miya kaisa social media wo video nukmani o dam chondro takai bini ashram chiya kari ma thana tongka himble ma thangnai nota bui bai tongdi hinjangnai jat chamung sikhaya hingkeba boro buini aro ma tongsina hino norok to o bai kotoni khuktei bo bodike thoki jakha kaham kai khna kana henke sengtabuk tai khoroksa nanani khukti bo khnai nelainai belur ni kitni jin bai khogoi mana harnai neng brand khogoi nahar mangkai mangkha kitinik bo khogoi nahar mano haja henke ba nono doctor kotor phano sipailia blasa tamo neng a kitinik no bag bisingo da daitu na jangya pen bising rogo da daitu trung hino bato ani serai phangsini tabung no khanawu kitinik by brand hospital o thangai khogoi naina hwnei o hospital ni kitinik mrwngnai rok ba mokol kana mamang da sido aboni bagida o bato bum chondro ba khogoi naina rok naikha bo lokhi puja puro koifol bwthai khogma haisima tongnamo manjagei kislang khaslang phatisari tangjage khobla sela naithokma bo 5 lakh buin thani nawi nyai bono ri ri kha kitni sislai ranai noklaba berusuk borok no thokiwei asuk lak lak rang naharmani o rang bokolono bohogo habai khi khai thangbai kenana aboni pap kai sabo nangna hino nini orono nangnai bile naila iko buini rang thoki samang phungchani phungei makhang chipiya sukja khai loklai tongbai siwo je bui hinma kokno si ang nono hinodu joy bato Mahaguru kubuino o 2024 mtai manai borok 30 jona sa kakhana blina ang je bujimani o jora rogo
o matairok nokni ongkhori berailaima jora wngna beraina hwnui nokni ongkhor phailaio nogo thanapur kai lama sia buini nogo pulum sokpaio ayuk da mano ang ayuk da khlatai borok thaiya nehno ayuk da mani bo 60,000 rang mar khabono nung asaksi ayuk dana runggu hengke o prithibi ba pungsani punggai beglai thangba kamu belasa beglai na koklai sase salia nung niji se daimano hengke nung kheta monggai bura ang tongkha nung ba siklamang enggai keseng khai tongmang kamu bele tai borok thaiya ti pung lang go bisas thigelak nung thaiya ayuk buta jak 30 bosor ayuk da kha nei abo 60,000 abo 5,000 ba dese 60,000 rei ayuk da rakha 30 বছর আয়োগনি দাম হিংকে 60,000 হাইয়া তাই কিসা ফানো কম ওংলাগদা হিনকে আং 60 বছর যা দাইনা হারনা হিনচে ও বাতো বুমচন্দ্রনি আয়োগ ব সিদা রেড মতে রেড মল কতর কতরনি ব্র্যান্ডেড মানি হাই 어제 딱해 사워 보라 딱해 러브러 사워 무무 사워 앞난 사람은 Ari nini abo buti mendra koekson hino nini ate koekson nongno khanawoi audience rok tam wansung na hino o kaisa wansung mung na phanai jotoni bokhorogono bui kheri dukan tai suta dukan ro rilayu nono khe bihia koekson dukan je kholok mari nei bla ang je wansung mani nung obo hai dukan ri woi sai mana na hai ma tong emne sinni makhang atengno soltongo 의리로 룩현 길이자고 다르노 소야 하이페노 접저스건 다이르자고 아부타모 nini o koeksoni anjarno nung mana musungke nini family ni borok rokno sung naisidi ang je wansungmani nung kisa bihia no tongo haisi dol rok borongni parao beri sikla rok tukowei dangtalo pen lam tonike o pen te manja phu tamoni bagai manja sajaman o sala delivery rokni pen khogei kan phu o beri rokni pen kan ma bagai no to asik bihia koekson bokhoroko phaidilai ang nono kaisa koekson khayane kaisa mani khaike no petek patak pachak pungo abo tama manei neng o video ni tola phayei anu kisa comment khai sapaji dol rok tinin bagai video wasuk no norok o video full naine musungkai Tripura news eto thangai nai mano borong ni senden ni link ani video ni description no rijak norok ni sapung bai jora kom ni bisingo norok no phunungna hnei asuk kosto ka video sanamani norok o video no share simi pano khailejita